manin taqadha wudu'uhu haruma alaihi arba'atu asya. Setelah bahas tentang pembatal wudu, maka musannif itu menjelaskan tentang apa-apa yang tidak bisa dilakukan oleh orang yang belum berwudu atau nang batal, apa yang maulah orang wudunya berakhir batal. Faslun man intaqada wudu'uhu harum alaihi arba'atu asya. Fasal tentang orang yang batal wudu haram 4 macam. Nah, jadi bilanya orang kada wudu 4 macam ini terlarang. Berarti bisa dikerjakan dengan berwudu. Apa yang keempat macam ini? Nah, kada wudu ini disebut dengan hadas kecil. Ada hadas besar, ada hadas kecil. Bilanya seseorang kada wudu atau belum wudu, itu disebut dengan hadas kecil. Hadas kecil bagaimana menghilangkannya? Dengan berwudu. Harum alaihi arba'atu asya. Tidak boleh 4 macam. Yang pertama as-salatu. Yang pertama adalah salat sembahyang. Walau naflan wa salata janazatin. Walaupun sembahyangnya itu sunat. Ada boleh sembahyang. Sama kayak sembahyang jenazah atau sembahyang kifayah. Ada boleh dikerjakan amun belum wudu. Kalau belum berwudu tidak bisa ikut sholat jenazah atau sembahyang jenazah atau sembahyang kifayah. Bawa bilanya belum wudu. Di khabar sahihain, karena di sini la yaqbalullahu salat ahadikum. Allah tidak menerima salat kalian idza ahdasa, apabila dia berhadas kecil, hatta yatawaddaa. Nah, sampai dia berwudu. Maka rumusnya adalah kalau ada orang sembahyang tapi kada wudu, sembahyangnya kada sah atau diulang. Sembahyangnya kada wudu, salah sembahyangnya kada sah. Gampang ya Pak, sembahyang bahasa bila wudu. Gampang wudu nah sembahyang. Allah tidak akan menerima. Itu standar fikih. Sembahyang kada wudu, fikihnya kada boleh. Kada boleh apa maksudnya? Kalau sembahyang ini ada awam apa ngarannya ini? Sembahyang kada wudu ataunya batal karena lagi dah sembahyang. Selesai dah sembahyangnya. Kayak apa nak menarusakan? Ya nyaman dia wudu lagi. La yaqbalullahu salata ahadikum idza hadatsa hatta yatawadda. Jadi supaya sembahyang itu sah, maka berwudu. Nah, selesai itu hanya hatinya dijaga, jangan ria, jangan kibar sombong, jangan ujub. Nah, bila hatinya sudah bebas daripada itu, lalu hartanya juga apa ngarannya nih, bersih. Nah, idza ahdatsa hatta yatawadda. Jadi orang yang sembahyang berwudunya sudah selesai, lalu hatinya sudah dijaga, nah itu hanya yaqbalullahu sholatahu. Allah akan menerima, yang sebujuran diterima. Tapi bilanya fikihnya sudah selesai, tata caranya ya nang sembahyang wudu, menghadap kiblat, baju suci, itu secara fikih sudah selesai, kewajiban sudah gugur. Diterimalah sembahyangnya, masih tanda tanya. Kenapa? Karena harus ada yang lain. Apa tadi? Ikhlas. Begitu ulang, makanan halal, pakaian halal. Nah itu diterima. Berarti beratlah syaratnya, sebujurannya berat. Tapi ada tapinya.
yang standar fikih harus kita kerjakan. Diterima ataupun kada, buju-buju sembahyang dan banyaknya berdoa, nah itu. Jangan dipaling itu artinya apa? Bah, yuyu sembahyang jangan diterima awam. Nah, kalau ada sembahyangnya salah. Sembahyang aja, misalnya belum pas bang, bujuri, menggugurkan kewajiban. La yaqbalullahu salata ahadikum hina haddatsahu ila ayatawadda fayuqbalu salatuhu. Jadi bila nyainya sembahyang batal, harus wudu dulu supaya sembahyangnya jadi sah. Illa ala faqidit tahuraini fayusallil fardha dunan nafli li hurmatil waqti. Nah ini, kecuali orang yang faqidit tahurain, yang tidak menemukan dua barang suci, air atau tanah, boleh kada wudu. Orang yang dalam situasi sangat terdesak, boleh kada berwudu. Apa ngarannya? Fayusalli al-fardha duna nafli li hurmatil waqti. Jadi istilah fikih itu salat faqidut tahurain, sembahyang orang yang kehilangan atau kada kawa melakukan wudu atau tayamum. Tahurain dua yang suci, maksudnya wudu dan tayamum. Nah, bilanya orang kayak itu kada kawa, maka dia sembahyang li hurmatil waqti, menghormati waktu. Ada situasi di mana misalnya orang itu kada kawa wudu, kada kawa tayamum. Kayak apa sembahyangnya? Sembahyangnya seadanya, kada usah wudu, langsung aja. Ini ngarannya li hurmatil waqti. Bilanya bis mulai Samarinda, biasanya kalau waktu standar itu subuh itu di daerah Kandangan Rantau. Kamu mulai sana, mulai Samarinda atau Balikpapan. Nah biasanya bis itu antara Rantau atau Kandangan, sembahyang subuh, waktu subuh. Bisnya kada singgah. Nah ini situasi di mana wudu misalnya ada awak, wudunya ada awak. Lalu yang kedua, sembahyang ada awak. Di bis itu kan berjalan. Di bis itu ya posisinya pas, kada awak berdiri rukuk sujud, jelas ada awak. Sembahyang berduduk kaya, sembahyang berduduk kan mesti menghadap kiblat. Maksudnya kursi itu nah, kursi kita duduk, kiblat sebelah sini, beriring, ya tetap ngalih. Berdiri apa? Sembahyang berduduk kaya. Sembahyang berduduk itu bila ada kau berdiri. Nah makanya bila situasi nangka itu subuhnya tadi di Kandangan berapa ada awak, sembahyang aja langsung lihur matil waktu berwudu kayak apa seadanya saat waktu bang. Nah ini ngarannya lihur matil waktu. Kayaknya bilanya sudah sampai ya sembahyang subuh, itu situasinya. Bila dasar kata awal lalu, amun di kapal, insya Allah kawaja. Di kapal madep kiblat kawa, berwudu kawaja. Cuma bilanya kapalnya belum lurus, nah itu bisa ubah kiblat. Tapi bilanya sudah pas nang lurusnya, kada ubah lagi kiblat. Maksudnya bilanya naik kapal, jangan langsung belaluan hendak sembahyang, hadangi inya tulak dulu. Karena bilanya hanyar tulak, nah ini bisa berpaling-paling dulu. Wa yaqdi idza qadara ala ahadihima, dan dia mengqadha. Rawa sembahyang dengan sempurna itu gayanya sembahyang dihormatil waktu. Karena bilanya sudah sampai hanya di qada. Wa fi mana salati khutbatul jum'ati wa sajadatut tilawah wa syukri. Nang kaya sembahyang dua khutbah wajib wudu. Wa sajadatut tilawah,
sujud tilawah. Ini sujud tilawah ini maksudnya sujud tilawah di luar sembahyang. Kayak apa gerang di luar sembahyang? Pas lagi mengaji. Pas mengaji, pas pertama surat, pokoknya di Al-Quran itu ada beberapa ayatnya itu ayat sajadah. Nah, fahum nastakbirun mengaji. Nah, langsung sujud tilawah. Kada kawan sujud-sujudnya aja harus berwudu. Itu yang pertama, sembahyang ada boleh. Ini sederhana aja bang. Insya Allah tahu aja orang seberataan karena mereka akan belajar. Apa hukumnya sembahyang kada wudu? Hukumnya haram. Kira-kira lah. Kira-kira. Amun orang sembahyang di Sabilal, sembahyang Jumatnya. Rakaat kedua takantut. Asalnya kada mungkin bang. Bakal luar lalu wudu. Yang Jumat nih, rakaat kedua takantut batal. Kayaknya ngalih bang keluar. Kenapa jadi ngalih? Melimpasi orang banyak, bukan ketahuan takantut sesabilalan. Lalu kayak apa bang Jar? Nah, bilanya ada yang model kayak itu, makalah sembahyang Jumatnya nyata dah, ada awal lagi dah, habis dah. Tapi bilanya hakon supan masih sampat. Jadi sembahyang Jumat itu yang wajib berjamaah sebujurannya serakat aja. Yang Jumat tenang. Maksudnya kayak apa gerang? Maksudnya kayak ini. Amun ada orang datang terlambat. Pokoknya pengoler benar ke masjid. Nang wajibnya aja. Pengoler benar yang masjid. Datang orang kamat. Datang nih ke masjid orang kamat. Bodoh. Tuntung bodoh. Anak mampar resap. Rokok itidal. Nah, masbuknya sarakat. Masbuk Allahu Akbar, imam berdiriin jamaah Allahu Akbar, hanyatnya bertakbir, masbuk serakaat, itu sahlah sembahyang Jumatnya sah. Orang salam, tinggal tambah serakaat, selesai, habis kisah. Tapi bilanya masbuknya 2 rakaat, ini datang. Misalnya orang sudah sujud rakaat kedua, Allahu Akbar berturun rakaat kedua, tertinggal 2 rakaat, tapi inya ada awal lagi sembahyang Jumat. Bahwa hamun hendak ngumpati kayak apa? Hamun hendak ngumpati silahkan, tetapi inya masbuknya 4 rakaat. Sudah terhitung niatnya bang ya pak, niat sembahyang Jumat tuh bang, tapi nya 4 rakaat. Kalau nang pas rakaat kedua tadi takantutnya sampat bodoh, sampat nang rakaat kedua tuh masih teimbai, nah tinggal menambahi serakaat. Cuma yang jelas sembahyang bilanya kada bodoh, hukumnya haram lah sebenarnya. Bilanya imamnya kada bodoh, makmum kada tahu, sahlah sembahyangnya, sah sembahyangnya. Harus tapi benda tahu nih imamnya, ini kada bodoh hanya harus sah. Yang biasa-biasa aja. Jadi bilanya imamnya ada bodoh atau imamnya takantut. Dulu kami di pondok ada berkisah. Hijrah aku tadi, ya kan santri ini bilanya kelas atas dapat tugas jadi imam santri. Soalnya dalam kisah, tadi aku jadi imam aja, kenapa belum mandi wajib lagi? Itu kayak apa? Sah aja lah aja. Makmumnya nang kada tahu, sah aja, aman aja nya, tinggalkan guringnya. Tapi yang imamnya tadi haram karena apa? Sembahyang belum
suci. Nah sebenarnya misalnya kayak ini Bang Jan. imamnya tuh nalah berpendapat bahwa tagatuk binian kada batal. Ya kan selain mazhab Syafi'i, ulama-ulama itu ada yang berpendapat tagatuk bini kada batal. Kita tagatuk bini batal. Misalnya imamnya orang yang berpendapat tagatuk bini kada batal. Sahkah sembahyang kita? Sah. Kenapa? Nah, selama kita kada melihat sidin bersalaman lawan bini, ada apa-apa. Aman aja. Kecuali pas anak turun rumah sidin salim lawan bini, lalu jadi imam, nah ada awal dong pasti. Tapi bilanya kada melihat itu aman, sahaja. Itu tadi sembahyang. Wasaniha at-tawaf. Nah, tawaf ini wajib berwudu. Cuma kayaknya bila nyabian umroh atau haji ada kayaknya diberi tips-tips supaya tawaf ini aman dan nyaman. Kenapa gerang? Karena bilanya memakai pendapat nang kaya ini kada berubah, insya Allah ada awal tawaf ngalih lalu manusia seduniaan lakian bebinian bergabung itu hanya seputaran batal tegatok bebinian Afrika jalan lagi batal terjejak batis bebinian Rusia musuh duniaan kayak Pak. Nah biasanya bilangnya manasik umrah teman next haji daripada tips nah kayak ini. Cuma ini kan mazhab Syafi'i ini selain Indonesia, Brunei mazhab Syafi'i juga. Brunei itu inya mazhab negaranya kerajaan tuh pakai mazhab Syafi'i, jadi lebih kental daripada kita. Ada kisah guru kami orang Brunei-nya tawaf kayak Pak sambil meluncat kayak ada terjajak. Nah ini ngelih bener. At-tawafu bimanzilatis. Kenapa gerang biar jadi tawaf tuh kada boleh jua mun kada wudu? Karena hadis Nabi riwayat Imam Hakim, at-tawafu bimanzilatis shalah. Tawaf itu kayak sembahyang. Annallaha ahalla fi an-nutqa. Illa annallaha ahalla fi an-nutqa faman nataqa fala yantiqu illa bi khair. Tawaf itu kayak sembahyang kecuali Allah Ta'ala menghalalkan berbicara untuk orang yang tawaf. Faman nataqa, siapa yang berpandir waktu tawaf atau berbicara, hendaklah yang baik atau pembacaan. Ibadah yang diwajibkan kepada kita atau yang disyariatkan kepada kita beda-beda caranya. Sembahyang ini mengandalkan gerakan, bacaan, niat dan konsentrasi penuh. Kada awas sembahyang sambil makan. Sembahyang sambil nonton TV kau aja Bang, tapi jelas kada khusyuk dah. Allahu Akbar sembahyang tahajud sambil nonton Liga Champion. Wah, Barcelona kalah nih 3-0. Hati wah Allahu Akbar menyerit mata, jelas kada khusyuk. Itu sembahyang. Puasa Bang, nah puasa ini adalah ibadah berhubungan dengan makan aktivitas tubuhnya. Jadi amunnya pas puasa junub entah kayak mimpi basah itu, puasanya sah aja lah, batal. Junub tuh ada batal. Bilanya bersentuhan dengan istri keluar mani, nah itu batal. Tapi bilanya keluar maninya kada sengaja, ada batal. Makanya bilanya ada orang pas subuh junub azan subuh kada ingat mandi wajib, kada ingat kada sampat mandi wajib, sah aja puasanya. Beda. Nah, haji ataupun umroh ini jenis ibadah fisik aja, ada yang lain. Sembahyang fisik lah, fisik, tapi tidak seperti umroh dan haji. Kenapa? Karena umroh dan haji itu fisik murni. Jadi misalnya ada orang kada bisa bacaan sembahyang, duit banyak, beralasan ada kawa tulak umroh, itu kada mungkin. Kenapa? Karena umroh itu nah atau haji kada perlu bacaan. Kada ada niat Bang
Itu niat tuh kan mungkin kan bisa aja kata. Cuma bacaan tawaf ada orang bacaan tuh bang, itu bacaan supaya bagus. Ya kan ada pilihan. Terserah aja pas lagi umrah tuh nak bacaan apa. Hendak sambil mengaji, baca selawat, sebujurnya bebas saja. Sambil tawaf berkisahan dengan kawan. Kan tadi jar tulak pakai travel apa? Aku travel ini pernah temurah, bisa gitu aja. Tuntung tawaf 77 kali putaran. Sah aja lah tawafnya, sah. Cuma apa? Ya kurang. Uyuh-uyuh ke Masjidil Haram berkisah duit travel aja. Itu beda. Sa'i itu kan lari-lari kecil minas sofa wal marwa. 7 kali bolak-balik. 7 kali balik ya, sekali, 2 kali ya, 7 kali. Nah itu jangan ada perlu bacaan. Jadi modal fisik, nah ada pasti bisa. Itu tawaf. Nah 2 dah yang boleh. Lalu yang ketiga masul mushaf, menjapai mushaf. Dalam mazhab Syafi'i, orang yang kada wudu haram menjapai mushaf, maksudnya menjapai Al-Qur'an. Mbah bang kayak apa? Bodoh, nah itu ya. Orang junub bang boleh lah, kada boleh juga. Warabi'uha yang keempat yang tidak boleh dilakukan oleh orang yang batal wudu atau belum wudu adalah hamluhu, membawa Al-Qur'an. Tapi, nah ada tapinya. Illa fi mata'in fayahillu hamluhu ma'ahu tabanhu idza lam yakun maqsudan bil hamli wahdah bi an lam yaqsid syai'an aw qasada al mata' wahdah. Misalnya ini Al-Qur'an. Amun orang kada bodoh dijapai ke ini kada boleh. Nah, menjapai itu menjapai, membuka, menjapai, membawa, menjapai ataupun membawa bila belum wudu kada boleh. Tapi bila membawanya, misalnya ini Al-Qur'an. Nah, ini kitab, ada buku, ada pensil, ada dompet, macam-macam, masuk dalam tas. Nah, berdompet. Dalam ini ada Al-Qur'an. Ini kan Al-Qur'an tadi kisahnya. Nah, barangnya macam-macam di sini. Ada tasbih juga. Bolehlah membawa tas nih. Niatnya membawa barang-barang. Walaupun dalamnya ada Al-Qur'an, kada wudu, boleh aja. Nah, bilanya membawa Al-Qur'an. Qala An-Nawawi fi Tibyan ajma'al muslimuna ala wujubi siyanatil mushaf wa ihtiramihi. Ulama-ulama sepakat wajib menjaga mushaf dan memeliharanya dan menghormatinya. Jadi Al-Qur'an itu andak paling atas bilanya di lemari, jangan sampai mandak di bawah. Bahanu ada banyak lagi bang lah, tapi kayaknya masih ada bang. Bahanu ada masjid ataupun langgar yang lemari Al-Qur'annya itu rendah. Amun rendah kayak itu aja masih kada masalah. Tapi sekalinya nang rendah itu Al-Qur'an anak yang di bawah tadi. Nah, itu kurang pas karena harus ihtiramul Al-Qur'an. Qala ashabuna wa ghairuhum, ujar Imam Nawawi, ulama-ulama lain mazhab Syafi'i memberikan statement pendapat, walau alqahu muslimun fil qadura, kalau ada seorang muslim menimbai mushaf Al-Qur'an ini ke dalam bak sampah atau tempat yang kotor, wal iyadu billahi taala, nauzubillah, saral mulki kafiran, maka yang menimbai tadi murtad, jadi kafir. Kenapa? Wajib menjaga Al-Qur'an. Tahu sembarangan. Amun anu bang jar,
Al-Quran ini buruk, rabit-rabit, dimakan gagat, kayak apa Bang? Supaya menjaga. Nah, supaya kada hambur-hambur dan apa ya bahasanya? Lemarinya bagus, gagatnya kada menyebar kemana-mana. Al-Quran apa gagat itu boleh dibakar. Niatnya apa membakar Al-Quran kah? Niatnya supaya tulisannya kada terhambur-hambur. Tapi membakarnya itu pastikan terbakar bujur-bujur. Jadi misalnya ini buku, ini Al-Quran. Membakarnya tuh jangan nyape, langsung anda kayak ini. Nah di sininya bisa ada terbakar. Lalu kayak apa? Tunggal butingan. Sudah terbakar berataan. Ini mun Al-Quran buruk lah di rumah. Terbaca kada atau apa dan rabi-rabit itu amannya memang dibakar. Nah imbas sudah terbakar berataan, hanya kubui lawan banyu supaya tulisannya hancur berataan. Itu menjaga Al-Quran. Cuma syaratnya sebuting mas membakar Al-Quran jangan di video. Kenapa di video? Kayaknya orang salah paham. Ini jadi penistaan. Nah, jadi kan ada seberataan yang aktivitas bagus di video jadi bagus. Jadi kada itu wajib menjaga. Nah makanya ulama itu berpendapat tentang apa ya? Bolehlah membawa Al-Quran ke negeri kafir. Maksudnya ke daerah-daerah non muslim, takut Al-Quran tersia-sia. Kan ada kadang kita melihat video yang demo di luar sana, luar negeri, demo Al-Quran di anu. Ya wajib nih kita menjaga. Qalu wa yahrumu tawassuduhu bal tawassudu ahadi kutubil ilm haramun. Dan haram juga mengolah Al-Quran jadi bantal. Dan kitab ilmu agama haram juga ulah bantal. Wayus, nah ini mungkin jarang kita tegawi lah, tapi hukumnya ada. Wayus tahabbu ayyakuna lil mushafi idza quddima bihi alaih li'annal qiyama mustahabbun lil fudala minal akhyari minal ulama'i wal akhyari wal mushafu aula. Dan disunahkan, ini mungkin kita jarang tahu, berdiri untuk mushaf. Jadi mun ada orang membawa Al-Quran itu sekalinya sunat berdiri. Ya kayak kita juga lagi dudukan pas acara, tuan gurunya datang lalu berdiri. Nah itu memang hukumnya sunnah. Lain seremonial biasa. Namun di acara-acara resmi kan, acara protokol negara atau apa, mau ada tamu penting berdirian. Nah dalam agama kayak itu juga, namun ada tuan guru orangnya alim benar datang disunahkan berdiri. Kayak itu juga Al-Quran. Jadi disunahkan berdiri bilanya datang Al-Quran. Li'annal qiyam mustahabbun lil fudala min ulama wal akhyar. Karena berdiri untuk para ulama dan orang-orang saleh itu sunnah mustahab. Fal mushaf aula, apalagi Al-Quran disunahkan. Walaupun orang wahini membawa Al-Quran kada kayak dulu. Kenapa? Karena wayah ini Al-Quran kawal lewat HP.